Bezañ lakaet diaes gant ul labour. Labourat pan eus an tresañ pe c'hoari. Pa vez c'hwitet abred c'hoari ar fured. Chom azezet war ur gador-velen evit prederiañ war-lerc'h bezañ graet ur sotoni. Bezañ fachet gant ma mignon pe ma mignonez muiañ-karet. Ar vugale oc'h en em gannañ war ar porzh. Pa e kouezh ma deiz-ha-bloaz 'pad ar vakañsoù bras. Ha ne skriv ket an feultroù ken. Pa n'emañ ket ma mamm e-barzh ma sac'h-skol. Sevel abred da vintin evit dont da labourat er skol. On skuizh. Gwelet ar re all mont er-maez evit ur weladenn pe ur veaj. Er skol. Debriñ er c'hantin. N'on pas gallout diskuizhañ. Gant an trouz. Tapout laou, skrapat, rediaes ober ur shampoenn enep laou. Kas kaktus er gêr, mont da foetañ bro ha kontañ e troioù-kaer d'ar re all. Setu miz Mae 2018, ar redadeg betek an trec'h. Redek asambles gant ar seurt brav a redad. Mont d'ober sport, ar maez d'ar skol, ar fonoiad, c'hoari tennis. Chom hep labourat, kas c'hoarioù, em gwrezwiskañ, fardañ un verenn-vihan un devezh diwezhañ a-raok ar vakañsoù. Sevel traoù a bep seurt gant Kaplan. Kontañ pe diskouez traoù plijus e-pad prantad ar petra nevez. Debriñ a oa ur wastell lipous ha madigoù asambles pa vez lidet un deiz-ha-bloaz. C'hoari troadig-kañv war ar porzh-skol e-pad an ehanoù. Mont war varc'h-houarn e-pad an ehan. Ober profoù evit ur familh, da skouer evit gouel ar Sevel un arvest ha kinnig anezhañ d'ar familh e-pad ar c'hermes pe gouel Nedeleg. Mont da foetañ bro ha kas ur gartenn-post d'ar skol.